Brav an amzer, heol splann o parañ war enez Eusa, petra an diaoul emañ an dud-se oc'h ober en ur sal? E yelo, e yelo un nebeud re ganin? E yelo darn ganin? O peurzeskiñ brezhoneg emaint, evel Laura, ur plac'h deus Reims he deus kaet ar garantez 'ba Breizh ha divizet chom da vevañ er vro. Fellout a ra din mont da skolaerez bremañ. Setu penaos 'm eus desket ar brezhoneg gant Stumdi. Ya, e-pad c'hwec'h miz da gentañ, gant ur stummadur hir e Brest. Ha c'hoant em boa ba, kenderc'hel gant ar brezhoneg met en un doare all. Evit mont pelloc'h, evit ba, ober anaoudegezh gant brezhonegerien all. 500 a dud zo bet o teskiñ brezhoneg gant Stumdi e Enez Eusa diboe 30 vloaz, pell deus o buhez pemdeziek ha deus ar galleg. Brezhoneg er c'hentelioù, brezhoneg ouzh taol, brezhoneg deus noz, 'benn deskiñ ur yezh netra gwelloc'h eget ar soubidigezh. Deus al lun beket ha gwener 'vez kaozeet brezhoneg tresomp well a zo gleet noz ha deiz. Ha memes pa ez da gousket 'vez moaien da huñvreal en brezhoneg ivez muioc'h evit 'ba ar gêr. Hag ar pezh a ra berzh evel-just eo ar fed mont da bourmen bemdez goude merenn. Frédéric zo o vevañ 'ba Pariz, ar wech kentañ dezhañ gweladenniñ mirdi an tourioù-tan. Dra vat eo mesklañ ar vakañsoù hag ar brezhoneg. Bet omp bet e weladenniñ an enezenn e kaozeal gant tud a zo chom amañ hag Studiet hon eus un tammig al loened, ar plantoù hag forzh forzh petra zo da welet en enezenn. Al lec'h zo ken, ken brav hag ar fed bezañ war un enezenn pad ur sun, se evel-just a zisachañ kalzik a dud. Hag war-lerc'h ar sistem ivez, bez' hon eus kentelioù diouzh beure hag gweladennoù goude-merenn ivez. Ar formulenn-se a blij kalz. Ha te zo mamm-gozh ivez? Pas. Pas soir. Pas soir. Flapiñ ur bourmen war an aod, kavout mignoned, sed aze ur mod da reiñ kalon d'an dud da vont pelloc'h gant ar yezh.